pendiri Ponpes Al-Falah Banjarbaru Kiai Haji Muhammad Sani yang akan disampaikan oleh Ayanda Kiai Haji Asrani Basirun. Beliau ini adalah alumni 90, Imba alumni 90, jadi guru-guru kami pulang jadi alumni dan guru-guru kami. Kepada beliau waktu dan tempat dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Faqala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang ulun hormati para desa sejahtera, Bapak pembakar kecamatan lurah pembakar yang alhamdulillah pada saat ini dari Bapak kepolisian, misalnya baju polisi jadi kepolisian ini menyambut. Bapak kepolisian, terima kasih ikut beliau berpartisipasi, kemudian tokoh-tokoh masyarakat, guru-guru yang hadir, Ustaz Abdul Rahman, Datar Laga, kemudian tadi yang tidak disebut salah satu alumni kita yaitu Guru Haji Saiful Anwar atau terkenalnya beliau Guru Ipul di Semayam. Majelis Ta'lim Muslimin adalah Rafiqul A'la. Jadi beliau Kota Baru. Jadi beliau ini jauh dari Kota Baru, nyebrang. Bisa Jepang, kadang menyeberang ke Terabang aja bisa jauh. Nah jadi cukup jauh. Jadi malam ini yang hadir dari berbagai macam desa dari Kota Baru dan Tanah Bumbu. Jadi cukup terwakili nih. Jadi boleh dikatakan setanah bumbu dan Kota Baru ini. Walaupun sikung-sikung ada juga perwakilan. Alhamdulillah ini semua adalah dalam rangka kegiatan kita memperingati haul pendiri Pondok Pesantren Al-Falah yaitu Syekh Haji Muhammad Sani bin Haji Juhri. Jadi Abah Sidin adalah Haji Juhri. Beliau orang Halabiyu dan dilahirkan di Halabiyu, hulu Sungai Utara Amuntai pada tahun 1918 Masehi. 1918 Masehi. Nah kemudian beliau sekolah di Halabiyu, tepatnya di Sungai Pandan, yaitu Madrasah Ibtidaiyah pada tahun 1363 Hijriah. Setelah itu beliau menghabiskan waktu untuk mengkaji dan memperdalam ilmu-ilmu yang pengetahuan agama yang berhubungan dengan kitab kuning atau istilahnya mengaji duduk menurut ajaran salafiyah dengan guru-guru yang ada di sekitar Halabiyu dan sekitarnya. Karena pada saat itu banyak para ulama-ulama di Halabiyu dan di negara itu pada umumnya alumnus dari Makkah Al-Mukarramah. Nah maka beliau menghabiskan waktu masa mudanya untuk belajar di sana, termasuk beliau banyak menuntut ilmu kepada salah seorang ulama terkenal di negara yaitu Syekh Haji Ahmad Negara. Dari situlah beliau banyak belajar dan terus dikembangkan sehingga akhirnya beliau pindah ke Banjarmasin sambil berdagang. Jadi beliau berdagang kadang mengajar, padahal sudah alim. Nah ini satu perjalanan hidup kalau kita lihat betapa hebatnya beliau ini. Jadi hampir sama dengan perjuangan Rasulullah. Rasulullah ketika hijrah ke Madinah tidak mengislamkan orang Madinah, tapi membangun ekonominya dulu. Begitu ekonomi kuat, timbullah akan keikhlasan. Mu'alim Kiai Haji Muhammad Sani seorang pendiri Pondok Pesantren Al-Falah dari sekian alumni yang sempat ketemu
Kebetulan ulun kemarin pada haul akbar di pondok pesantren juga melakukan sambutan atas nama alumni, melihat sosok lain dari seorang pendiri, yaitu Muallim Kiai Haji Muhammad Sani. Dari sekian alumnus yang sempat ketemu, yang sekarang masih hidup, maka memberikan kesimpulan di antaranya bahwa beliau ini adalah orang yang paling ikhlas, orang yang sangat kuat istiqomah, orang yang sangat sabar. Pokoknya segala sifat-sifat yang terpuji itu ada pada sini, termasuk qanaah, termasuk zuhud. Maka kalau kita lihat di dalam perjalanan hidup Sidin, setelah Sidin jadi pedagang, maka kesempatan berdagang ini adalah sambil setelah berdagang lalu Sidin berdakwah. Maka dakwah yang dimulai adalah dari lingkungan keluarga. Jadi Sidin bahasanya baca ramah dan mengajar itu di lingkungan keluarga. Keluarga Sidin nang jo menjadi pedagang orang Halabio. Diam Sidin di antasan kecil timur Pasar Lama. Kalau ke Pasar Lama menuju masjid itu, masjid apa tuh Sungai Jingah itu, Masjid Jami. Nah sebelum Masjid Jami itu ada jembatan, belok kanan ada langgar tingkat 2. Nah rumah Sidin di samping langgar tingkat 2. Setelah beliau menjadi orang yang besar, beliau saat berdagang itu menjalin kerjasama dengan seorang yang terkenal, yaitu Kiai Haji Idham Khalid Jakarta. Kiai Idham Khalid Jakarta mau membangun Darul Ma'arif atau Darul Ma'rifah, Darul Ma'arif yang lembaga NU, pendidikan NU. Nah ketika awal membangun ini, maka Muallim Kiai Haji Muhammad Sani ditunjuk oleh Kiai Idham Khalid untuk mencariakan bahan ulen di Banjar, dikirim ke Jakarta. Jadi beliau ini salah satu yang ikut andil pendirian Darul Ma'rifah. Cuma orang ada tahu. Artinya Sidin pun kada perlu memberitahu juga. Nah itu hebatnya Sidin. Setelah selesai Darul Ma'arif, maka oleh Pak Idham Khalid beliau diminta untuk pindah ke Jakarta memimpin Darul Ma'arif. Ini bukan main. Kalau kita nih tergiur sudah nih ke Jakarta nih. Tapi Sidin kada akon. Sidin kada mau ditawari. Nah ini hebatnya. Ini judul dari Sidin ikhlas. Kada hendak apa-apa, membantu orang tuh. Kada hendak apa-apa. Ini membantu bila ada untingan timbul kekecewaan yang besar. Bilanya kecewa mesti menyambati. Itu ujungnya. Nah ini kena nih pilkada membantu yang lo. Bila ada untingan pasti menyambati sudah habis kisah. Karena ini kada jadi napa-napa kok punya. Aku jadi topan membantu. Padahal guring aja juga di rumah. Membantu kada. Nah kalau kita contoh sosok beliau ditawari kada hakor. Apa jawaban Sidin? Nah kena insya Allah dalam syair Kiai Haji Muhammad Sani ada dibuat itu. Karena memang itu yang pokok permasalahan. Sidin menolak. Ada kayak ajar Sidin ulun rencana hendak membangun juga. Rencana aja belum membangun Sidin. Nah dari pengalaman Sidin membantu Pak Idham Khalid, kemudian Sidin sebagai seorang pedagang, akhirnya dikumpulkanlah warga pedagang komitmen untuk membangun pondok pesantren Al-Falah. Jadi beliau ini mempunyai hubungan yang luar biasa. Artinya sebelum melakukan sesuatu, Sidin sudah mempelajari seluk-beluk tentang pendirian pondok pesantren. Bukan gak ada pengalaman, ada pengalaman sudah. Buktinya dipinta oleh Pak Idham Khalid. Beliau adalah seorang ulama terkenal di Banjarmasin. Bahkan kalau di dalam tulisan Guru Sarni, Muallim Kiai Haji Muhammad Sani termasuk ulama 100 ulama yang berpengaruh di Kalimantan Selatan. Di antaranya adalah beliau. Nah, saat sudah Sidin
membangun pondok pada tahun 1000, dibuka tahun 1976. Itu santri pertama masuk, lawas. Sidin ini saking ikhlasnya tidak mengharap apa-apa, hanya tujuan Sidin bagaimana mengembangkan agar pondok pesantren Al-Falah itu besar. Maka Sidin berusaha sekuat tenaga tanpa memperdulikan apapun sambatan orang. Maka Sidin ini terkenal di pasar Ujung Murong dan pasar Baru disambat tuan pajak. Karena bila Sidin ke pasar mesti membawa bakul untuk perpintaan. Bakul purun lo Sidin. Ujar Sidin, siapa yang hendak aku tolongi masuk surga. Jadi Sidin kesini menolong. Jadi bubuhan pedagang ini bila melihat Jojo, awas dia, tuan pajak datang. Dan itu kadang menurutakan semangat Sidin. Karena Sidin sudah sadar bujur membangun pondoknya penuh dengan pengorbanan. Nah, dengan keikhlasan ini Sidin dari Pasar Lama Antasan Kecil Timur dengan transportasi yang sangat terbatas pada masa itu tahun 76. Itu pun Sidin bulang-bulik ke Al-Falah itu. Jam 6 menurut cerita keluarga Sidin, jam 6 Sidin sudah berangkat dari rumah sampai di pondok Al-Falah itu jam 7 sampai dengan susah payahnya. Habis jam 7 sampai apa nang digawi Sidin pacul baju koko apa manabas lawan menyiram tanam-tanaman nang Sidin tanam setiap kali datang. Nah, sementara santri dan guru-guru masih makan di ruang makan. Jam 7 itu masih makan. Munang Melando bisa 4 jam 7 makan. Bisa bayangkan kita jauhnya dari Pasar Lama ke Al-Falah itu kilometer 23. Nah, di antara Sidin memelihara kawaraan Sidin, apabila Sidin bayar taksi itu, Sidin bertaksi aja, duit Sidin karena kurang, maka Sidin meminta kekurangan itu mainjam lawan santri, khususnya asrama Babus Salam nang rancak Sidin injam duit. Jadi kada berduit tatap tulak mun kita kada berduit kada sing tulak apa. Untuk berjuang ini Sidin kada mau di kantor mambil, kada mau lawan guru-guru. Kenapa? Karena ujar Sidin, aku indah duitku bercampur lawan duit impak orang. Kan saking warnanya. Kemudian kenapa lawan guru-guru? Jelas di sini mun guru-guru kadang menghutangi pasti memberi itu subhat karena. Sama kalau dalam pikir bertukar ulun tukar lon guru jani wadai banyak guru jani berjualan wadai nyata kada dijualinya pasti dibari ini aja sudah. Ini menjual perguruan bapaknya menjual. Jadi paksa bertukar lain bertukar dua guru jani termasuk sobat itu sudah bagi orang sufi. Ini Sidin menjaga kewaraan Sidin ini dan kakana ahan Sidin kejuhutan Sidin sampai nanti itu caranya Sidin. Mualim Kiai Haji Muhammad Sana. Nah, kita nang alumni ini pikir-pikirkan pinanya tuh baik nang belum jadi guru sudah jadi guru kayak apa nih kan karena manakib ini adalah untuk ditiru bukan sekedar dibaca itu aja, ditiru dicontoh. Kenapa Al-Falah itu besar? Karena keikhlasan pendirinya. Begitu juga kiai-kiai yang lain yang mendirikan pondok asal. Nah, di antaranya lagi Sidin itu ikhlas, sabar, istiqomah dan qanaah. Rumah Sidin ini seorang pimpinan besar pondok sudah. Rumah Sidin itu mun kada 4 kali 6 nulah kada bisa memeteri itu Bang. Atau 5 kali 7 lawan dapur-dapurnya. Jadi sempit banar, tawin papan, atap seng. Maka murid-murid sini yang belajar di Langgar itu adalah bubuhan pedagang Ujung Murong
dan keluarga Sidin. Setiap orang hendak membaiki rumah Sidin, ujar Sidin, jangan rumahku nang dibaiki, atar duitnya ke pondok. Ngalih kalau mun kita paksa rumah kita dulu sampai akhir hayat itu aja rumah Sidin. Ada pernah Bataksi tadi pulang diantaranya banyak nang manawari mobil keluarga Sidin, memang sugi-sugi juga kemanakan macam ujar Sidin, itu duit nang ikam hendak nomor mobil itu berapa nilainya, pamannya ini apa, kalau yang dipakai pen itu berapa harganya. Nah, duit harga motor tuh Sidin, anak ke pondok sana wanile kan ada sembari aku mobil karena sih motorku banyak, yaitu taksi aja ada bagadoh. Kalau Pang Sidin Supan, kalau Pang Sidin apa, ini hebatnya istiqamah beliau. Jadi pada saat Ramadan taksi bebeca dulu atau bojek sampai dulu taksi itu di Pas 1. Nah, ke pondok tuh hanya 200 rupiah. 200. Wih, ini kan apa-apa 200 rupiah. Nah, inilah apa di antaranya tuh nampak kelihatan setiap hari oleh para alumni. Sidin selalu menganjurkan kepada santri untuk menjaga wiritan yang sudah terbiasa dilakukan di Al-Falah, kemudian lagi supaya apabila datang ke rumah ketika pulang, baik pulang bulanan apalagi pulang bulan Ramadan, karena bila bulikan bulan puasa itu mesti tausiahnya Sidin di musalla, tausiah secara umum, habis itu hanya bulikan, maka Sidin berpesan amalan-amalan yang sudah dilatih di Al-Falah seperti membaca Yasin, Waqiah, Tabarak, kemudian wirid-wirid yang lainnya itu supaya jangan ditinggalkan dimanapun dan kapanpun, karena jisim wiridan itu adalah memudahkan orang tua ikam dalam meraih rezeki supaya ikam nyaman sekolah di Al-Falah. Nah, itu diantaranya. Lagi mutalaah, jadi Sidin suruh bawa kitab bila boleh. Itu di antara suruh-suruhan Sidin. Kemudian lagi nang pertama dapati kuitan, lalu cium tangan kuitan. Nah, inilah juga membedakan dahulu Al-Falah lawan yang lainnya, sehingga banyak orang memasukkan santri ke Al-Falah itu karena dilihat bahwa oleh orang-orang tetangganya bahwa tadi ujar Bapak Dr. Kamal, al-adab fauqal ilmi, adab itu di atas ilmu pengetahuan. Karena kalau ilmu pengetahuan ini terlalu tinggi akan lahir dalam oleh ilmuwan itu namanya skeptis. Ya kan? Ini bahasa apakah tahu Jon bisa menyambat Jon ini? Skeptis, ada rasa keraguan terhadap metode dari keilmuan yang digelutinya. Termasuk Imam Al-Ghazali itu adalah menemukan hal skeptis. Termasuk kalau pejabat yang terkenal kewaliannya adalah Imam At-Tasturi. Itu seorang wazir, perdana menteri, juga mengalami masa skeptis. Nah, Kiai Haji Muhammad Sani, Sidin mengajarkan supaya jangan timbul skeptis. Maka amaliyah rutin itu jangan sampai ditinggalkan, harus tetap istiqamah. Beliau adalah orang yang istiqamah dengan amaliyah yang Sidin lakukan. Khususnya ujar Sidin di antara nasihat Sidin yang Sidin sering sampaikan, baik ketika Sidin pengajian di rumah-rumah keluarga Sidin atau umpamanya waktu Sidin khutbah, waktu Sidin dipinta ceramah Mi'raj termasuk di Al-Falah, maka di antara nasihat-nasihat Sidin yang perlu kita renungkan adalah hendaklah ikam bersedekah.
janganlah bersedekah itu jersidin menunggu sugih. Bila ikut bersedekah menunggu sugih, maka pasti kada bersedekah. Maka jersidin bersedekah menurut kemampuan nang apa nang hari itu kemiliki. Kalau bang, kena jajar minum bang, madang dapat arisan. Sekalinya arisannya belum dapat sudah dijual. Apabila keluar, Sidin kada melaksanakan itu. Jadi apa? Ujar Sidin kada kawa duit, tenaga. Kada kawa tenaga, pemikiran. Kada kawa pemikiran, mendukung badang. Jangan mahwal. Bahkan saja jari tulak. Nitu jua. Nah kawan hendak tulak kada jadi. Nda jar pola tulak mun kada ikhlas. Menunggu ikhlas pabila. Nunggu ikhlas kada tulak. Alumni ini sebenarnya kada sini bang. Banyak lagi ini. Kita berunkan bumbu ini. Muah-muahnya ketika kelihatan lagi nah. Nang yang ini aja muahnya. Nang bulanan nang ini aja muahnya. Ada wajah-wajah dulu ini nah. Ada bang wajah baru sebagian lah. Dan wajah baru ini istiqamah melana. Jangan ini aja itu kan muncul lagi. Ada jua haur, ada jua jawabannya haur terus. Sekali lah paring jawaban itu nah. Jangan haur terus, paring pulang. Buluh lah mau ada paring. Nah, Kiai Haji Muhammad Sani adalah orang yang istiqomah di dalam dakwah dan pengembangan pondok pesantren Al-Falah. Maka di antaranya Sidin berpesan kepada santri dan itu menjadi program pendidikan di pondok pesantren Al-Falah. Hendaklah bau piah putih, baju kurung putih, dan batapih. Nah, lawan lagi baju kurungnya tuh harus diolahkan oleh pondok. Itu sebenarnya amanat Sidin itu. Kenapa ujar Sidin? Supaya kada ada perbedaan antara nang sugih lawan nang susah. Nyaman baju koko lain-lain potongannya. Ninang dipakai ke manaknya kada sama lawan penulun. Nyata terlarang Sidin. Nyata dah sudah aja orang maulus sungai. Tapi mendiolahkan pondok sama semua kainnya. Becak sini. Nang anak menak kah? Anak petani kah? Anak nelayan kah? Anak tukang beja sama bajunya semua. Tapi kalau baju koko, bah, tuh dipakai guru mat judi itu kada murahan baju pang tuh. Nah itu bang kalau baju nang jadi ini pasti rembam. Wah ini jar berkelas nih. Nah, kalau baju yang diolahkan tadi, nah maka ini ditertibkan sama sekali oleh pengasuh waktu itu Kiai Haji Ahmad Kusasibia. Maka apabila baju koko selamat jalan gunting bemarah. Gunting. Nah, seret gunting sini. Kada tahu baju larang, baju kada. Itu amanat dijaga wujud. Untuk apa? Supaya Sidin sama rata. Ada beda satu. Yang kedua mudah-mudahan dengan serba putih ini hati ikam juga putih. Nah itu. Jadi Sidin ini luar biasa. Manusia yang sangat berwibawa. Takun nih santri-santri yang tua. Ini Haji Bingka kah? Haji Jubriel ini ulun seangkatan non Sidin. Nah, bahari kalau kami itu minum di warung. Sidin di samping kantor itu datang jam 7 tuh, besokan Sidin langsung ke warung bisnis bisa juga langsung minum teh. Itu ketika Sidin datang biasanya orang bila ada orang alim itu disasahi. Biasanya kita tidak bersalaman. Ada Sidin beda. Bila Sidin datang tunang di warung tuh sampai buka asrama. Karena wadi mahadang. Bila ada wadi mahadang tuh bungulan berarti. Padahal Sidin ini kada pernah sare.
Kada pernah zaman aku nih. Ikam sekolah kada pernah. Itu urusan guru-guru dan pengasuh. Sidin adalah pendiri. Sidin minum bener ya. Apalagi malam tadi umpamanya datang kamar teh. Pamannya nih keluar jemping luar biasa. Lalu pulang guru-guru penolong lakukan ini. Guru-guru di kantor itu bila Sidin ada wani berbicara kecuali Sidin berbendera dulu. Pokoknya bahasa Banjarnya nang kayak dikuahi baju dingin. Nah tunduk pada tahan. Kecuali Sidin membuka. Ini wibawanya nang luar biasa. Ulun takuni di keluarga nang kaya itu juga. Beliau itu paling berpengaruh di keluarga saja. Kenapa? Karena Sidin ini istiqomah orangnya itu amalannya. Karena diminta wibawa itu datang seorang. Sidin menjalin hubungan yang luar biasa, baik seapa namanya nang tingkat desa, tingkat provinsi, tingkat nasional sampai ke luar negeri. Dengan Sidin ini tulak haji setiap tahun. Jumlah Sidin tulak haji 22 kali sampai meninggal itu. Itu berturut-turut 22 tahun itu. Dulu anu Bang, bila nyetor tolak itu kalau lah. Kalau ini nyetor 40 tahun hanya tulak haji. Umur 40 jadi 80 tahun. Sekalinya 70 tahun mati. Berarti kada sampai tulak. Nah, Sidin tiap tahun apa aja sih aku tulak nih? Aku tulak haji ini sambil mencari duit gasan pondok. Nah, meminta lawan orang-orang sugih Banjar nang begana di Makkah supaya duitnya itu dibawa ke Al-Falah. Kada ada tujuan aku Sidin rumah Sidin kayak itu Pak sudah. Kada ada tujuan pribadi itu kada ada sama sekali. Nah, pada akhirnya Sidin kau menjadi kerjasama dengan Arab Saudi, maka Sidin dapat bantuan langsung dari pemerintah Arab Saudi ketika itu tahun berapa itulah 83 kalau lah ada salah tuh. Kalau diduitkan duit kita kurang lebih 63 juta rupiah. Kalau nilainya, maka dibangunlah asrama 2 buah barak. Satu barak itu 7 pintu, maka jumlah kamarnya 14. Di ngarani Sidin asramanya Malik ngarannya. Malik itu jadi kenapa jadi Malik? Raja Arab memberi duit, mengenang lalu dinamai sama aja Hamdan Rawiyah itu sama Hamdan Rawiyah itu pun orang sugih memberi rumah di Halabio anaknya. Barikan non Sidin, jadi Sidin itu barang aja rumah bakas. Sidin menghargai semuaan pemberian, apapun diberi orang diambil Sidin. Kada pernah menolak. Jadi kadang membedakan. Nah itu rumah ambil. Pemulaan sekali kelas. Nah kelas dulu. Kelas itu adalah karena Sidin bagus kerjasamanya. Maka asrama Tatas, asrama tentara. Ketika membangun Sabilal Muhtadin itu di asrama tentara Tatas itu dibongkar. Karena Sidin waktu itu bagus hubungan dengan Pangdam Pak Samsudin. Jenderal Purnawirawan Samsudin meninggal mungkin sudahlah beliau. Nah itu asrama Tatas diberikan ke pondok, dibangunlah kelas nih tuh ulin-ulinnya tuh ya tak. Makanya tahan mah kurmat curi baju kit di atas tuh goyang-goyang aja ya. Semua asrama tentara itu. Nah termasuk Hamdan Rawiyah tadi rumah orangnya meninggal, nang laki ngarannya Hamdan, nang bini ngarannya Rawiyah. Di ngaranilah singkat Hamra, ngaran asramanya singkatan Hamdan Rawiyah. Nah, supaya tahu dia yang di asrama Hamra, enak ada tahu kisah. Ini penting sejarah, penting sejarah. Kadang kalau dibuang-buang, Quran aja berbicara manakib, kisah Nabi Yusuf, kisah Nabi Suhaib, kisah Nabi Sulaiman. Jadi kalau ada orang apa itu baca-baca menakib, berarti kada paham Quran. Itu aja kesimpulannya. Nah inilah apa
kerja keras si Dinto. Nah kita kayak itu yang sudah jadi guru nang apa jadi berorang, ada berorang semen ada di berorang batako biar rupu ya juga kena urusan rupunya itu barangnya yang ditimbun jadi urukan kah, jangan lah nak wajar rupu itu bawa orang bari sedikit masa muha bawa banyak sama aja pemberian itu sedikit banyak. Alhamdulillah, jangan dilihat pemberiannya tapi lihat yang membukakan hati orang itu siapa, pandangannya ke sana. Inilah sosok mualim Kiai Haji Muhammad Sani di antara sidin menuru tanam-tanaman. Karena ujar sidin kemsin bahari itu kuasanya percaya kada percaya apa nang kita nikmati sekarang ini adalah tanaman orang bahari semua. Kayak itu aja sidin dipikirkan bujur jua dasar pun orang bahari berdetan. Ih rumah warisan Kuitan. Mobil yang kita banggakan lain usaha seorang Kuitan juga, mau usaha macam-macam sehingga dapat ya Allah. Nah makasih tanam supaya anak cucunya wakina merasakan. Iya sidin bertanam segelan keladi, ada bahari keladi di asrama apa anu belakang WC 25 itu ada keladi itu ditanam masalahnya sidin yang menanam. Wah ini benar karena kan tabat-tabat sekarang korun tempuh. Nah itu nang sidin siram pohon sekulilingan itu. Yang kedua tadi sidin melajari dengan istilah bahasa pohon ini melulun ungkapna adalah menurut ulun sekarang. Kalau dahulu ujar sidin menanam ini bila sidin bawain menanam siapa aja tuh Ustaz Heronor pernah kadibari di bawah itu ujar sidin sampai menanam supaya kada uyuh baca tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar tatap mangga. Imbah wah ini lain bujur pun sidin bujur maksud sidin. Nah kan pemahamannya sampai tentu mun ulun ini memahami lain artinya tatkala kita bekerja tatkala kita beraktivitas ingat akan Allah karunia Allah kita kawat tuh karunia Allah syukur kawat Allah yang memberikan gerakan hati kita terbuka hendak kemarin alhamdulillah. Nah sekarang tangan yang diberikan ini juga ada pemberian Allah. Sekarang acara ini adalah acara untuk kebaikan juga disuruh oleh Allah. Kenapa mengeluh? Tidak pernah mengeluh. Nama gantung terap, nama masang sapan, masang serban. Jangan mengeluh, jangan seperti mengeluh, jangan mengeluh kan? Jangan aja tidak pernah biar aja. Syukuri aja kita, syukuri alhamdulillah. Jangan mengeluh. Bila mengeluh, nang acara dudi, dajar poler turun susu songsong, kecang begawi. Itu merasa tangan apa ampun kita, bukan ampun Allah. Ampun Allah kalau kenapa ribet kan pun orang juga. Pun seorang. Mun disetrokakan Tuhan bang apa kabar? Nah itu pemahaman ini menurut ulun. Sidin kenapa menanam pohon? Karena pohon itu kada pernah memberikan mudarat, selalu memberikan manfaat. Dan pohon itu ketika ingin memberi, kada melihat siapa yang diberi. Nah mu'alim ini kisah guru Judi almarhum sidin memberi tanpa melihat orang. Artinya bahasanya bila orang datang nang datang ke rumah sidin minta ada melihat orang nih preman kah, peminum kah, apa kah, tatap memberi sidin duit dan sidin kada pernah kada memberi setiap orang datang. Itu amalannya istiqomah ini. Kalau kita kan memberi ini melihat-lihat dulu. Oh jadi kawai ini guru jadi nang datang melihat lain perguruan dari itu jadi kayak itu ini pohon mangga ambil itu dia memberikan kada pernah menilai nang pakai tingkalong mau tahu lah tingkalong ditawak tawa gugur mangganya rasanya apa tatap rasa mangga padahal sakit tuh lempak mangganya diputik dengan lembut rasai tetap rasanya mangga
Nang mencuntan pulang kada bepadah, kedondong dinaiki malam-malam kalau di Alpalah. Rasanya diikut tetap masam. Ya Allah, nang bepadah Ustaz minta kedondong. Padahal lain Ustaz jeneng mutik, nama nanam, mualim nama nanam. Dimakan tetap rasa kedondong. Kada pernah buah bepilih rasa. Dimakan oleh warik atau tupai, tetap rasa kedondong dan rasa mangga. Apa pisang rasa mangga, kada mau, kecuali nutrisari. Nah kalau kita pikir-pikir, bujur mualim bayar suruh menanam supaya kita mengiktibar lawan diri kita. Ternyata kita ini lebih baik mangga daripada kita. Kepribadian kita. Kenapa? Karena kita ketika memberi atau menolong selalu melihat kepada orang lain. Kena aja berpikir, Mbak Bule, ini harus dipikirkan itu. Cuma ingatannya nah, itu nang sidin jadi pesan karase supaya pil sapat pohon. Bahkan kalau di dalam di pondok langitan Tuban Ki Abdullah Wafaki itu betulis di depannya pil sapat rumput karena itu pesan sidin. Jadi pesan-pesan pimpinan awal itu ditulis semua di pondok diabadikan. Nang diantaranya kalau Abdul Wafaki, wahai seluruh santriku sekalian, hendaklah engkau di dalam memperjuangkan agama itu kayak rumput. Artinya rumput itu diinjak, digilas, disemprot, tetap tumbuh. Ada jarak bahasanya. Ini hanya diancam orang, jarak sudah. Kada kayak rumput doh. Ya kalau guru jan ancam nyemprot rumput, matilah. Tumbuh pulangnya. Begadoh. Itu diabadikan kalau di Pondok Langitan Tuban Ki Abdullah Wafaki. Nah itu diantara amanat-amanat atau wasiat yang disampaikan oleh muassis pendiri Pondok Pesantren Al-Falah. Beliau wafat pada 14 September 1986 bertepatan dengan 11 Muharram 1407 Hijriah. Dengan demikian maka usia beliau kurang lebih 86 tahun. Beliau dimakamkan di depan kantor Pondok Pesantren Al-Falah yang semula hendak dimakamkan di Higa Musalla. Karena kesepakatan musyawarah kalau di Higa Musalla itu bahasanya dilibasi oleh kekanak-kanak. Musalla kan aktivitas apalagi bahari kan sempit musalla tuh. Nah, talibas bahasanya nanti bisa kurang adab. Lalu kesimpulannya diadak di Higa situ. Dengan sidin punya anak dari bini sidin pertama Hajah Aisyah, itu adalah Hajah Lamsiah. Hajah Lamsiah ini kawin dengan Haji Asikin, dapat dua orang cucu laki-laki, yaitu Profesor Dr. Haji Muhammad Ghazali MAG. Itu sudah meninggal dua, makam di samping sidin. Kemudian setelah bini sidin wafat sidin berkawin lagi dengan Hajah Kartasiah, anak Haji Basri yang bermukim di Malaysia, yang Hajah Kartasiah wafat pada tanggal 26 September 2002. Yang bermakam di samping sidin. Jadi kalau di pondok itu ada 3 makam. Nah itu bini sidin, kemudian cucu sidin 3. Nah itulah sekadar singkat kudu jadi benar mengganti-ganti kelawas seperti itu. Manakib mudah-mudahan ada berkahnya.